Berikan tepuk tangan yang meriah kepada adik-adik dari penari Afrika Wedding sudah menarikan ataupun melenggak-lenggok tarian tari pagar pengantin merupakan adat istiadat Kota Palembang. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.